Dahak menahun, sembuh total hingga ke akar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Sobat YouTube, welcome back to my channel. Di video kali ini saya akan bagikan tips cara mengobati batuk berdahak yang membandel hingga sembuh total. Tapi sebelumnya, seperti biasa buat kalian yang belum berlangganan di channel ini, jangan lupa klik tombol subscribe, share, dan lonceng di bawah ini ya, agar kalian mendapat pemberitahuan pertama jika ada video baru selanjutnya. Pernahkah Anda merasakan batuk berdahak selama berhari-hari dan tak kunjung sembuh? Di video kali ini saya akan bagikan tips cara untuk mengeluarkan serta mengobati batuk berdahak dengan mudah dan cepat. Saat Anda mengalami batuk berdahak, selain rasa gatal di tenggorokan dan tidur mengganggu, banyak gejala tak mengenakan lainnya. Batuk berdahak pun bisa mengganggu aktivitas. Batuk adalah mekanisme pertahanan diri tubuh saat ada partikel asing terdeteksi. Dengan batuk, tubuh melindungi paru-paru dari infeksi dan peradangan. Batuk berdahak merupakan batuk yang disebabkan oleh infeksi atau peradangan dari adanya virus, bakteri, ataupun jamur yang menyerang saluran pernapasan. Salah satu bakteri yang membuat kita mengalami batuk berdahak adalah bakteri yang sama saat kita mengalami pilek atau flu. Karena bakteri inilah, sistem pernafasan kita menjadi penuh dengan lendir, terutama pada bagian tenggorokan. Hal ini terpicu karena banyak hal, seperti menghirup debu, asap rokok, alergi, asma, infeksi, dan lainnya. Jika kamu mengalami gejala-gejala batuk berdahak, kamu bisa melakukan tips berikut ini. Usahakan agar badan tetap hangat dengan cara menggunakan jaket, mandi air hangat, dan minum air jahe. Beristirahat yang cukup dan perbanyak minum air putih hangat, minimal 6-8 gelas sehari. Suhu air putih yang hangat bisa membantu meredakan tenggorokan yang gatal dan kering karena jaringan sinus yang mengering. Hindari berdekatan dengan pengidap flu dan batuk. Berkumurlah dengan air garam atau air biasa selama 60 detik 3 kali sehari untuk menghilangkan kuman bakteri di tenggorokan. Selain itu, ada cara ampuh dengan menggunakan obat batuk mucosirup. Mucosirup adalah obat yang digunakan untuk mengobati penyakit-penyakit pada saluran pernafasan di mana terjadi banyak lendir atau dahak. Mucosirup ini dapat kita beli di apotek, tapi penggunaannya atau pembeliannya sebaiknya menggunakan petunjuk atau resep dokter ya. Ini harganya sekitar 20.000, tetapi sangat ampuh sekali jika kalian mengalami batuk berdahak yang menahun. Ini berdasarkan pengalaman pribadi ibu saya yang memiliki dahak yang banyak, jadi setiap saat akan sulit sekali untuk menelan. Dan itu bikin tenggorokan menjadi gatal. Nah, setelah minum obat ini hanya sekali 2 kali, itu batuk berdahaknya sembuh dan dahak yang ada di tenggorokannya kering dan menghilang. Biasanya dalam sebulan, dulu saya harus menyetok sampai 1 bal tisu untuk membersihkan dahak yang keluar. Tapi setelah minum mucosirup ini, dahak mengering dan tenggorokan menjadi lega. Mucosirup ini mengandung ambrosol, obat yang termasuk agen mukolitik, yaitu obat yang berfungsi mengencerkan dahak, sehingga mudah dikeluarkan saat batuk. Obat ini juga digunakan untuk penyakit pada saluran pernafasan di mana terjadi banyak lendir atau dahak seperti emfisema, radang paru kronis, bronkiektasis, eksaserbasi bronkitis kronis dan akut, bronkitis asma, bronkial yang disertai kesukaran pengeluaran dahak serta penyakit radang rinofaringeal. Mukos merupakan golongan obat keras, walaupun dijual bebas di apotek. Tapi untuk menghindari efek samping, sebaiknya penggunaannya harus sesuai dengan resep dokter.
Berikut efek samping mukosirup. Efek samping yang mungkin terjadi adalah gangguan saluran pencernaan. Pasien dengan tukak lambung, pneumonia, kinesia silia atau kondisi paru-paru lainnya, imunosupresi, serta kondisi kesehatan lainnya. Ibu hamil dan menyusui tidak dianjurkan minum obat ini tanpa melalui resep dokter. Semoga informasi ini bermanfaat. Jangan lupa kalian share video ini jika dirasa bermanfaat. Dan ikuti terus video-video saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.